Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na tāvana, e te tahi manaʻo mātāmua roa i niʻa iho ā ia te parau nō te mau paturaʻa o te mea fare haʻapiʻiraʻa, i ʻō nei lycée professionnel nō Mahina, e aha te tahi mau manaʻo mātāmua roa nō ʻoe? ʻAita, e manaʻo faʻahiahia, mai te mea ra tē fāriʻi ra te hau fenua i roto i tō rātou haʻaraʻa, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te paturaʻa te tahi mau fare, e fāriʻiraʻa tō tātou mau tamariʻi, nō te mau motu hoʻi ra, tē tāpapa mai tō tātou fenua i Tahiti nei, nō te tahi tau haʻapiʻiraʻa. E tāpaʻo maitaʻi te reira, mai te mea ra ʻua ʻite tātou i roto i tō tātou nei tere i te poʻipoʻi, te faʻahiahiaraʻa o teie fare ʻāpī e fāriʻiraʻa tō tātou mau tamariʻi. Mai te mea ra i roto i te tahi ʻōreroraʻa te faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa, tē ʻite atoʻa ra ia ra te tahi mau fifi e tupu ra i te fare haʻapiʻiraʻa, i niʻa iho ā ra te parau nō te ʻeiāraʻa. ʻOia nei, i roto hoʻi i te mau ʻāmuiraʻa, te taʻata ʻaore rā ʻāmuiraʻa, te tahi mau taureʻareʻa e morapiahi, e ʻite hoʻi te tahi mau ʻohipa e tiʻa ʻore i te ravehia, te parau hoʻi nō te ʻeiāraʻa e rātou iho. I te mea ra tā tātou i faʻaroʻo aʻenei, ʻua ʻite hoʻi rātou ʻo vai mā te mau feiā ra e ʻeiā, ʻua ʻite hoʻi rātou ʻo vai mā ra. ʻĀtīrā noa atu ra teie mahana, hinaʻaro tō mātou e faʻatae atu te tahi mau poroʻi i teie nā mau feiā ra e haʻapaʻo nei tā tātou mau tamariʻi, te mau piahi atoʻa, ʻia hiʻohiʻo maitaʻi, nō te mea tē ʻimi ra atoʻa te rāveʻa nā te hau fenua, nō te faʻaravaʻi atu tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. ʻIa rave pāpū mai ra rātou, te mau mōhiʻa e hōroʻahia i roto i tō rātou rima. Tē ʻite atoʻa ia ra tāvana te tahi taime e tapatapa roa te faito o te mau piahi i maʻiri nei, e taime ra ʻua maraʻa mai, taime ʻua topa. ʻOia nei, te tahi taime e topa riʻi, mai te faʻahitihia mai teie taʻata faʻatere teie fare haʻapiʻiraʻa. I roto i te tau, haere mai rātou i tō tātou nei fenua, nō tā rātou haʻapiʻiraʻa, e fāriʻihia mai rātou tō rātou mau fētiʻi. Terā mau ʻutuāfare e fāriʻi nei ia rātou. ʻIa tiʻahia teie nei, ʻia haʻapāpūhia i tō rātou tiʻaraʻa. ʻO vai mā teie mau feiā, mea nāhea te tiʻapūraʻa teie nā mau ʻutuāfare nō te fāriʻiraʻa tā tātou mau tamariʻi. Terā te tahi fifi tā tei hōhorahia mai te poʻipoʻi, tē ʻite ra atu, e ʻere te mea ʻōhie ra nō te mau ʻutuāfare e fāriʻi teie nā mau tamariʻi, mai roto mai te mau, nō te taʻamotu atoʻa i haere mai nei tō tāua fenua. E te tahi tau haʻapiʻiraʻa. ʻIa tiʻahia teie nei, ʻia ʻimihia te rāveʻa nō te haʻapāpū rātou, rātou tiʻaraʻa. Te mau ʻutuāfare ʻo vai e fāriʻi mai teie nā mau taureʻareʻa. Tē poroʻiraʻa nā ʻoe i te mau metua o te mau tamariʻi nō te hau atoʻa nō te mau motu mai? ʻAita, te poroʻiraʻa, ʻia tūraʻi hoʻi tā tātou mau tamariʻi, haere roa te vāhi e nehenehe tātou e tūraʻi. Tūraʻi, nā hea parau, hōroʻa atu te tahi mau mōhiʻa i roto ia rātou, e te tau nō te haʻapiʻiraʻa, e tau, nā hea parau, e tau, e paturaʻa terā nō te oraraʻa nō ananahi. ʻIa tiʻahia e te mau metua atoʻa, ʻia rave pāpū mai rātou tā rātou tuhaʻa ʻohipa. Māuruuru maitaʻi tāvana. Nā reira, māuruuru maitaʻi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.